Mwendwa, tũtamba kũlika nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ĩkũlyo yitũ tũkũlĩtye, nũũkwata mbau kaunti ya Ilovi kũnengane maũthũkũmi amwe kwĩ silikalĩ nene? Nũũkwata mbau kaunti ya Ilovi kũnengane maũthũkũmi amwe kwĩ silikalĩ nene? Tũtũmĩe ũsũngĩo waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na twĩambĩlĩlya, silikalĩ nene nĩyeekĩa saii ya wĩw'ano wa kũthũkũma vamwe na silikalĩ ya kaunti ya Ilovi nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kyatwaĩiw'e bomanĩ nene ya President na kũkũsĩĩwa nowe President William Ruto. Silikalĩ nene nĩyavathĩa kaunti ya Ilovi silingi bilioni 180 sya kũtwaĩĩsya maũthũkũmi me kĩvathũkany'o kauntinĩ ĩno. President Ruto aineenea kyathĩnĩ kĩĩ nĩwaweta kana wĩw'ano ũyũ ũatĩĩe katiba na nũũtetheesya kwaĩlya mwonekano wa mũsyĩ wa Ilovi ũla wĩkumbĩlĩtwe nĩ mathĩna ma kĩko, ũnyivu wa kĩw'ũ, o ũndũ ũmwe na ene nthĩ kwĩthĩwa mayĩkala kĩvindunĩ kumanwa na kũkosa mwaki wa sitima. Mwaka Mweũ ena maũvoo. Aineena kyathĩnĩ kya kwĩkĩa saii wĩw'ano wa ũthũkũmi wa vamwe katĩ wa silikalĩ nene na ya kaunti ya Ilovi, kyathĩ kĩla kyatwaiwe bomanĩ nene ya President kauntinĩ Ilovi, President William Ruto nĩwaweta kana kwa ilungu yĩasa kaunti ĩno ta ĩkwamĩte maũthũkũminĩ amwe ta ũnyaĩĩkya wa mwaki wa sitima, waki wa malelũ, ũndũ ũmwe na ũngamĩi wa kĩko, na vala waumbũla kana silikalĩ nene ta ĩvathĩte mbee wa silingi bilioni 80 sya ũkwata mbau maũthũkũmi asu. This cooperation agreement focuses on four key work streams: water and sewerage, roads, bridges and drainage, housing and related infrastructure development, including lighting, as well as solid waste management and Nairobi River's regeneration. Nthĩnĩ wa wĩw'ano ũũ na ũla weekĩwa saii nĩ ngavana wa kaunti ya Ilovi Johnson Sakaja na mũũngamĩi wa maminista Musalia Mudavadi, mbee wa silingi bilioni 9 nĩsyĩthĩwa syĩtũmĩka kũthesya ũsĩ wa Ilovi, bilioni 3.5 syĩtũmĩka kwaĩlya maũndũ ma mataa na kyeni katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Ilovi. We are committing 3.7 billion towards street lighting modernization and expansion, construction of new roads will now include lighting by design. There will be no road constructed now in the city going forward. Part of the contract will be lighting, so that the road is not complete until it is lit. President Ruto nĩwakũlya atongoi na ene nthĩ maikalikye maũndũ ma ũteti nthĩnĩ wa wĩw'ano ũũ, na vala waweta kana kĩeleelo kyaw'o ti kwosa maũthũkũmi ma silikalĩ ya kaunti ya Ilovi, ĩndĩ nĩ maũthũkũmi aa maendee kwĩtha ungu wa silikalĩ ĩno ya Ilovi matonyethetw'e nĩ silikalĩ nene. There is no transfer of functions happening. For the avoidance of doubt, I have no interest in running the city of Nairobi. My hands are full. The governor and his team must run the city of Nairobi. But I have an obligation as the President of Kenya to assist the city of Nairobi. This is not a transfer of functions as happened during the NMS time, which was a misadventure that left this city with a 16 billion shillings pending bills hole and which did not augur well with the true spirit of devolution. It is not a transfer, but a collaboration, which is encouraged and which holds true regard to the mandate given to both of us by the people of Kenya and the citizens of Nairobi, and to the constitution that we swore to abide by. Livoti ya vilingi wa maũvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Ngwatanĩo ya amũika kyamanĩ kya ODM nĩyanengana mĩthenya 7 kwĩ minista wa kĩnandũ John Mbadi kũlekya silingi bilioni 12 ila mekwasya mataĩte kyama kĩu. Nĩmasya ethĩwa mbesa isu iilekw'a nĩmeũtwaĩĩsya maandamano vala maineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Masakũ matongoew'e nĩ mũtongoi woo John Mark Ketora. Maasya kana mbesa isu maaĩwe nĩ kyama kya ODM kuma kĩnandũnĩ kyayo kya kũtetheesya syama vaa Kenya. Dan Mwongela na maũvoo. Ngwatanĩo ĩno ya amũika ungu wa mwavuli wa kyama kya ODM meelesya kana Minista mũveanĩ wa kĩnandũ silikalĩ nene John Mbadi nĩwaĩlĩte kũlekya ilovia ila itaĩtwe nĩ kyama kĩĩ nĩ kenda kwĩanĩsya, nĩ kenda matonye kũtwaĩsya ndambũka isionĩ sya ndũanĩ na kyama kĩĩ kũeka kũvinyĩĩwa kĩ-ũkwati. We are demanding from the government that please release our money. We know the guy in charge of finances is one of our experts, is one of our member. He also has interest of even becoming the deputy president. Therefore, we are telling Mbadi, please stop these games that you are playing with us, that you are playing with this party. By next week, if we don't receive that money, don't blame us when we refuse to present your name. Because we as young people, we will refuse to submit that name. Yes. We will refuse to submit that name. Yes. Therefore, we have given you only one week. Release our money. Release our 12 billion. We are demanding that within one week, pesa yetu bilioni 12 ikuwe hapo chini. The other thing that we have also said as young people here, Wa ĩvindanĩ yu nĩmaelesya nĩmeũkwata mbau wĩw'ano ũla ũneekĩiwe nĩ nzama nene ya kyama kĩĩ, maiweta kana mũũngamo wa nzama ĩla yĩũngamĩe kyama kĩĩ nĩw'o waĩlĩte kũatĩĩwa na amemba onthe ala me ungu wa mwavuli wa kyama kĩĩ kya ODM. Sisi kama vijana ndio tuko wengi katika chama. Sauti yetu, idadi yetu na nguvu yetu ndiyo nguzo ya hichi chama chetu ambacho kimefika mpaka leo. Na kumaanisha hivyo, chama chetu tunapoenda makubaliano na vyama vingine, lazima sauti ya vijana, lazima representation ya vijana iwe pale, ambayo sisi kama makubaliano yetu kama vijana wa ODM Youth League tumekubaliana kuwa lazima tuwe na vijana wawili, mmoja wa kike na mmoja wa kiume, aweze kupeleka matakwa yetu sisi kama vijana. The Youth League NEC, the Youth League NGC discussed and considered the resolution of the Central Committee held on 12th January 2026. The NGC unanimously adopted all the resolutions made by the committee, cognizant of the fact that the national election are fast approaching. The Youth League NGC mandated the party leader to oversee the negotiations on behalf of the ODM party in the pre-election arrangements with other political parties in the interest of the common mwananchi's well-being. Maneena ĩtina wa ũmbano wĩ mwanya ũla waete atongoi ma amũika ungu wa kyama kĩĩ kuma kauntinĩ syonthe na ala makomanĩa vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Tulikuwa tuna disrespect kama Gen Zs wa chama na tunakuja kulobby other Gen Zs to come into the party. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Mũtongoesya wa makoani ma mwene nthĩ Renson Egonga nĩwaelesya kana kũselew'a kwa makoani mavinda maingĩ ta wothotheawa nĩ ũndũ makoani aya matwaĩaw'a, ĩndĩ ti ũnyivu wa athũkũmi ovisinĩ wake. Aineena nĩwaelesya kana ovisi wake nũthũkũmaa kwa vakuvĩ na akunĩkĩli kũĩkĩĩthya makoani mavika kotinĩ nĩmeethĩwa na ũkũsĩ wa kwĩana nĩ kana kũsiĩĩa kũselew'a kwa makoani aya. Onesmus Kyalo na maũvoo. Director wa makoani ma mwene nthĩ Renson Igonga nĩwekĩĩthisye ene nthĩ kana ovisi wake nũthũkũmĩte wĩa waw'o ũndũ vaĩlĩte ũte na malalamiko ma ene nthĩ ĩũlũ wa kũseleswa kwa makoani. Insofar as prosecution is concerned, we have enough staff. And you see, when somebody says delay without being specific, anyone can say, yeah, and you must know that there's no one who has no defense in anything you ask him. Yeah, there are no delayed cases. If there is any delay, maybe it's just reviewing. Because ordinarily, when you bring, you must understand that the investigators take a long time in investigating some of these cases. You know, investigations can take even a year. I'm quite sure you are aware of that. Ordinarily, in most cases, it will take like a week to peruse through a file, then we return back to the investigators, either to charge or to close or to do further investigations if the investigations are incomplete. Egonga nĩwaweta kana mathĩna asu mevo ĩndĩ mayumanĩte na kũkosekana kwa athũkũmi nthĩnĩ wa ovisi wake, ĩndĩ mothothetwe nĩ mĩtalatala ya kĩũthũkũmi ya makoti va nthĩ ya Kenya. Justice that is delayed has so many facets to it. You know, a case can delay to take off because of witnesses, because of the court, but rarely would you find, I don't think if you have ever gone to court and you found there's no prosecutor. Every time there's a prosecutor. So, and whenever a case delays, maybe witnesses were not available or the defense is not ready. You know, the law allows for adjournments, as long as the reasons are valid. And I have said it can be defense, or a magistrate not sitting. You know, if a court is not sitting, you don't transfer to another court that is sitting. It is only that court. That means that you'll get another date. But we are trying as much as possible to liaise especially with the investigators, so that anytime we are in court, we have the witnesses, so that we are able to proceed without having to adjourn. Kwĩanana nake nĩ kana mbee wa makoani kũvikwa kotinĩ, DPP nũĩkĩĩthasya kana ve na ũkũsĩ wa kwĩana na wĩkĩtwe ũkunĩkĩli wa kwĩana. Aiweta kana ĩtambya ĩlengete kũĩkĩĩthya aki nĩyekĩka vate kũvĩngĩĩsa mĩtalatala ya kĩmĩao. Igonga aweta ke kavindanĩ kala watambũka vaa Kitui kũthoka maovisinĩ make vaa mũsyĩnĩ wa Kitui kũsisya ũndũ ũthũkũmi wĩthĩĩtwe ũitwaĩw'a. Ndilivota Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũilekany'a na maũvoo asu, minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma itheka na mĩsyĩ ĩla mĩnene kauntinĩ ya Masakũ, Nathaniel Nganga, nĩwaelesya kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla kwĩ mũvĩa ũũ nĩkũendeea na kũmosea matambya momũ ma kĩmĩao ene viasala na andũ mbene ala meũthokoany'a mawĩthyũlũlũko mũsyĩnĩ wa Masakũ na mĩsyĩ ĩla ĩngĩ yĩ kauntinĩ ya Masakũ. Aineena ĩvindanĩ yĩla matwaĩĩsya walany'o wa kũthesya mawĩthyũlũlũko mũsyĩnĩ wa Masakũ me ngwatanĩo na kĩmanyĩsyo kya MIT mũsyĩnĩ wa Masakũ, vala waelesya nĩmekũendeea na kũkwatĩanĩa na mĩvĩa ĩngĩ ya kĩmbene nĩ kana kwaĩlya maũndũ na ũtheu. Daniel Mwongela e na maũvoo. Minista mũvĩanĩ wa itheka, mĩsyĩ ĩla mĩnene, ũndũ ũmwe na malelũ na ũkui, Nathaniel Nganga, naneena ĩvindanĩ yĩla wakwatĩanĩa na maovisaa ma kĩmanyĩsyo kĩĩ kya MIT vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, nĩwaelesya kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, ungu wa ũtongoi wake, Ngavana Wavinya Ndeti, nĩkũendeea kwĩkĩa maũlĩ ma kwĩana ma kũĩkĩĩthya kana mawĩthyũlũlũko ma mĩsyĩ ĩno nĩmaendeea na kwaĩla. Sababu zile pesa zinapotea kulipa watu, kuweka tinga maji, mafuta, kuisafisha, kuajiri mtu wa kuendesha ndio apeleke taka mahali ya dump site. Hiyo jukumu, hiyo pesa ingekuwa saved had we had our citizens, our residents taking charge of their waste. Niseme kwamba tumepeana mwelekeo kwa inspectorate wa county. Ule mtu atapatikana akitupa takataka kiholela holela, atawekwa mbaroni na sheria itachukua mkondo wake. Kwa hivyo niwatahadharishe wananchi wetu wa Machakos kwamba tuko na mipangilio ya kudumisha usafi katika eneo zetu. Nasema hii ni exercise mzuri, tutaendelea kushikana na nyinyi kama county government. Gavana Wavinya amepanga mpango mzuri sasa wa kuprivatize solid waste management, ndio upate sasa kama ni area fulani tunapatia contractor wa kusafisha hiyo mahali na usafi utadumishwa. Hata tunawa encourage wachukue hiyo waste hata kwa manyumba na waende wapeleke kule dump site. Ũndũ wĩ o vo, nake mwalimũ mũnene wa kĩmanyĩsyo kya MIT vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, vala kĩmanyĩsyo kĩĩ kĩthĩĩtwe kĩkwatĩanĩa na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kũtwaĩĩsya ũtheu wa mawĩthyũlũlũko, nĩwaelesya kana nĩmekũendeea kũkwatĩanĩa na silikalĩ nzĩanĩ syonthe na kũthuthya amanyĩw'a ĩũlũ wa kwaĩlya mawĩthyũlũlũko. With the Machakos Municipality and Machakos County. For the 3 years we've been collaborating. It says that our theme is that my waste, my responsibility. And I want also to encourage the people of Machakos County to be responsible for the wastes that they generate. Use the designated places of disposing the wastes. Mahatma Gandhi said that the best way to love yourself is to lose yourself while serving others. So I urge the people of Machakos County to love the other people by serving them. Yangu kwa other comrades ni kujua, like, kuzingatia mazingira ni muhimu, kwa sababu my waste, my responsibility. Usitupe takataka na uache mwenzako akuje akusafishie. Wewe mwenyewe unafaa kutake hiyo responsibility ya takataka, utupe mahali ambapo inafaa. Na pia leo tumeambiwa na waziri ya kwamba Waste unafaa kupeleka kwa dump site. Hufai kutupa hapo karibu na wewe. Yes. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma wa kĩwanzanĩ kya bus, kauntinĩ ya Masakũ. Kavindanĩ kaa, aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩisilamu mekwatĩw'a kwambĩĩa kũtĩĩa kũya na kũvoyea mwei mũtheu wa Ramadhan. Wĩtano nĩwaumw'a kwĩ ala mena ũkwati mũnene kũmatetheesya ala avinyĩĩku na lĩu kavindanĩ kaa. Sheikh Juma Ngao, na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa nzama nene ya kũnengane ũtao kwĩ ndĩni ya Kĩisilamu, kana KEMNAK, nĩwathingĩlĩla vata wa ngwatanĩo na kũtethw'a kwa ala matetonya kavindanĩ kaa. Ĩngĩ nĩwakũlya aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩisilamu kũatĩĩa mwamũlo wa Chief Kadhi wa kũtangaasa ethĩwa nĩmeũvikĩĩa kũvinga ĩtina wa mwei mũtheu kwoneka, ĩndĩ maikavikĩĩe kũtwaĩĩsya mũaanĩko ũla wĩthĩĩtwe ũikũsĩĩwa myaka ĩngĩ vau ĩtina. Angelina Musee na maũvoo. Aineenea kĩkalonĩ na andĩki ma maũvoo, mwene kĩvĩla wa nzama nene ya kũnengane ũtao kwĩ mbaĩ ya Kĩisilamu, KEMNAK, Sheikh Juma Ngao, nĩwakũlya ala mena ũkwati kũmatetheesya ala matetonya kavindanĩ kaa aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩisilamu makwĩthĩwa maivoya na kũvinga mwei mũtheu wa Ramadhan. Wakumbuke maskini, mafukara, wafungwa, walioharibikiwa, na kila Muislamu ambaye ana shida. Tunawaomba matajiri wetu Kenya nzima, Waislamu na hata ambao si Waislamu, wang'oshee mkono wale Waislamu ambao wanafunga, kuwapatia chakula, pesa, nguo na kadhalika. Nĩwakũlya ũtethyo w'onthe ũvikĩe kuma kũmatetheesya ala matetonya kavindanĩ kaa ũvikĩe kũaanw'a kwa nzĩa ila syaĩlĩte, ayumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ala me mĩtũo ya kũtũmĩa ũtethyo ũsu kwa nzĩa ila itaĩlĩte. Some people do use Ramadan and the waiver to bring commodities like dates, food, kanzu, etc. But instead of giving the needy people, they change and make the commodities for their personal businesses. They make money. Nĩwakũlya maovisaa ma volisi kũĩkĩĩthya ve na ũseseei wa kwĩana kavindanĩ kaa ka mwei mũtheu wa Ramadhan, vala yu makũlya kũikethĩwe na mũaanĩko ya ala makũatĩĩa mwamũlo wa Chief Kadhi ĩtina wa mwei mũtheu kwoneka na ala mate kũũatĩĩa kavindanĩ ka mũvingo wa mwaka ũũ maithingĩlĩĩla vata wa ngwatanĩo. Tunaomba polisi waweze kuweka usalama kwa sababu kuna swala ya tarawih. Waislamu watakuwa wanatoka late, labda saa 5 usiku, saa 6 usiku. So tunaomba polisi katika kaunti zote 47 wasiwahangaishe Waislamu wakati huu wa mfungo na wakitoka katika swala ya tarawih. Katika hali hii ya Waislamu, huu ubishani, kukejeleana, kudharauliana kwishe, kwa sababu hili jambo ni la kutukia kila mwaka. Leo wanafunga hawa, kesho wanafunga wale. Sasa haya masuala ya kuwadharau hawa au kuwadharau wale yasiweko safari hii, kwa sababu mwisho wa yote haya, haja yetu sisi ni kufunga na sote tutafunga. Kwa hivyo hakuna haja ya kudharauliana. Wautafutao mwezi leo ni haki yao kuutafuta, au kama watakaa tu wangojelee habari mwezi umekuja kisha watangaze, pia ni haki yao. Na wale ambao wanazungumza kwamba mpaka tuuone mwezi ndio tufunge, pia wana haki yao. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nũũkwata mbau kaunti ya Ilovi kũnengane maũthũkũmi amwe kwĩ silikalĩ nene. Ngalĩkonĩ 23915 twĩosa ũsũngĩo ũmwe. Mũtongoi TV, ii nĩ siasa, nũndũ Mũsumbĩ Keka aisye kana nĩwĩw'anie na mangavana onthe ma Kenya, ti kaunti ĩmwe. Mũsumbĩ ena kamwene nthĩnĩ wa ũtongoi wake. Ũsu eĩtwa Sifuna Junior kuma Kalongo, ngalĩkonĩ sya Kĩlungu. Twendete ũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethetye. Ketha ndũthĩna ndũke, nĩ Nature Vital uitwe. Nature Vital Wellness Center. Nĩtwĩyũmbanĩtye kũkũetea ũiiti vau vakuvĩ naku. We mwĩkali wa Kĩtui, yuma kakalenda kaku. Wakatatũ wa matukũ 18, tũketha tũyĩitia mwingĩ otelinĩ wa Jamli's, ũla wĩ vakuvĩ na kĩvetelo kya National Oil. Na ũnĩ wake wa kana wa matukũ 19, tũyĩamũka Kitui Town, vau Parkside Villa. Mwaka ũũ, vayĩ kwĩkala na kyalya. Yĩĩ nĩyo ĩvinda ya kwosa ũima waku wa mwĩĩ na ũito ũla waĩle kwa kũtũmĩa ũiiti ũte na chemicals kana side effects. Kwa movoo mbeange, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Karibu Nature Friday, karibu Nature Sato, nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. Ĩthukĩĩsye mũyo wa mayani ma LNT kĩla ĩvinda, kĩokonĩ, mũthenya o ũndũ ũmwe na ũtukũ. LNT twĩkwete mĩthemba kauta ya mayani aa, tũkwete green tea na masala tea, ginger tea, ona black tea. Wavika ndukanĩ, ĩtya mayani ma LNT, nĩkwĩthĩwa nĩ mayani mena thooa mũseo na mena lato mwaĩlu. LNT, nũndũ nĩmo me sawa. LNT, majani chai halisi. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 9 mwei wa kelĩ twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, o wa kwambĩlĩlya ũsu ĩngĩ matukũ 9 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeana na ATM ya Equity, wa kelĩ matukũ 10 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket, wa katatũ matukũ 11 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumart Supermarket, wa kana matukũ 2 twĩ Kitui, Redcam Mall ĩtina wa Intel Bookshop, nduka namba 28 kũthengeana na stage ya Probox ya Mbitinĩ, wa katano matukũ 13 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automart Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automart Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wa thanthatũ ũsu twĩ Mũtomo stage ya Mutha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masaku, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya na nĩnaũthokya. Nyenze Mũindi, ũla nĩ ndakĩtalĩ wa metho kũũya Tala, nĩwenda ene nthĩ kũeka kũvũthĩĩsya maũwau ma metho na kũtambũka masivitalĩnĩ kwĩkawa ũkunĩkĩli kwĩthĩwa mathĩna ma metho maendeeye na kwongeleka katĩ wa ene nthĩ. Nyenze aineena ĩtina wa ũkwatĩanĩa na makundi angĩ kũnengane ũiiti na ũthĩnzi ũte ndĩvi kwĩ awau ma metho kũũya Matũngũlũ. O ta ũu nĩwakany'a ene nthĩ ĩũlũ wa kũthooa ndawa sya metho mbee wa ũkunĩkĩli, kĩndũ kĩla kĩtonya kũmaete mathĩna angĩ. Boni Mũtĩsya nĩwatũmbanĩsye maũvoo. Ndakĩtalĩ Nyenze elesya kana mowau ma metho maendee na kwongeleka o kĩla ĩvinda kumana na ũalyũku wa maũndũ kĩvathũkany'o, yĩvo nzeve, na ve ũalyũku ene nthĩ maĩkĩe ũvũthĩĩsya mowau ma metho na kwĩyumĩlasya kũkwata ũiiti kana kwĩkwa ũkunĩkĩli. Thĩna sya metho nĩwĩsĩ syo syaĩ syũkĩlĩle oyu. Thĩna sya metho nĩsyĩthĩĩte syĩvo. Andũ nĩkyo makĩtĩte kwĩtha maivũthĩĩsya. Wĩsĩ measya nembo no metho. maina thĩna mũno, asu no mekale. Kwoou yuyu kĩla kĩvo nĩ kana yuyu andũ nĩmaendee na kwĩthĩa me sensitive na kwenda kũiitwa. Kĩla nĩ kĩndũ kĩseo. Lakini kelĩ, kwĩ maũndũ maingĩ ta nũndũ kwĩna kũtũmĩa ma computers na kwĩna allergy mbingĩ syĩkw'o nũndũ wa nzeve. Syĩndũ imwe ta isu nitonya ĩtha siendee na kwongelela mowau ma metho, lakini mo mowau ma metho ti meũ. Methaa mevo andũ makĩtĩte ĩtha makĩtĩte ĩka maivũthĩĩsya. Wĩsĩthĩa mũndũ ena thĩna wa metho ndeũtwawa sivitalĩ. Na kĩla ndonya ũtavya andũ nĩ kana mowau ma metho no ta ala angĩ. Nĩmaiitawa na mena ndawa na maĩle ũtwawa sivitalĩ. Ĩngĩ makany'a ene nthĩ kũeka ũtũmĩa ndawa sya metho mbee wa kwĩkĩwa ũkunĩkĩli, kĩndũ kĩtonya ũmaetee mathĩna ma kwona kana mathĩna angĩ matonya ĩthĩwa na mowau nthĩnĩ wa mĩĩ yoo. Mũndũ ew'e na kathĩna ka metho aĩke ũthi ndukanĩ kũũa ndawa ate mũsisye, nũndũ saa ingĩ mũndũ nũendaa akatewa ndawa ĩte yoo, kana ũwau ũkasyaĩĩw'a ũkesa ũthũka ũkethĩa ndĩ na ũiiti, nũndũ mũndũ ũsu nĩwaminie ũvũthĩĩsya na ndaathi kũiitwa metho ĩvindanĩ yĩla yaĩlĩte. Maĩle ĩtha maithi check up makasiw'a metho, nũndũ ve mowau angĩ mokaa, wĩsĩthĩa mũndũ ena ũwau wa metho na ndeũmanya, maina woo na maendee o na kwasya kyaũ, maendee o na kwasya metho. Wĩsĩthĩa mũndũ no ae metho ateũmanya. Kwoou nũseo mũndũ akekalaa ayũka aisiw'a metho kana nĩ maseo. Aikũlya silikalĩ kũĩkĩĩthya kana masivitalĩ onthe mena ataalamu ma maũndũ ma metho kũmina mathĩna ala mekumbĩlĩte ene nthĩ, o ta ũu nĩwendekethya vata wa ngwatanĩo katĩkatĩ wa makundi kĩvathũkany'o kũtetheanĩsya kũmina mathĩna ma metho na ala maendee na ikinya isionĩ syonthe. Wĩsĩthĩa nĩsyatetheesya syakwata mbau sivitalĩ ila syĩvo sya silikalĩ. Wĩsĩthĩa syĩna ataalamu ala maĩlĩte na syĩna masini ala syĩlĩte. Wĩsĩthĩa andũ nĩmaeka ũthi kũasa. Kelĩ, namo ĩngĩ maisyoka ĩngĩ maithũkũma na silikalĩ sya kĩmbene ala mena mwolooto mũseo ĩũlũ wa mowau ma metho, wĩsĩthĩa namo nĩmatonya kũthũkũma me vamwe, wĩsĩthĩa nĩtatetheanĩsya. Why we are doing what we are doing is the Hughes, how we are set up, we have strong family values. And with strong family values, we believe in having a clear vision for the community on what we want to do. So with clear vision, we are here today with Dr. Rolinda De Hughes to empower the community to have a better vision. What does this mean? We have free eye camp, free medication, and also free surgeries for the people who have showed up here. Kuma Matungulu kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Twĩlekany'a na maũvoo asu, mũtandĩthya ũmwe na ũla ũthooasya ngũa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ vakuvĩ na vengi wa KCB kwa ĩsyĩtwa Angela Angisa nũkwĩkaĩla silikalĩ ya kaunti ya Kitui ũtongoinĩ wa Gavana Dr. Julius Makau Malombe kũlikĩlĩĩla kĩla ũkũweta ta ũkũnyamaaw'a nĩ ũtongoi wa municipality ya Mwingĩ kwĩsĩla maovisaa ma kanzũ na ala mathokie wĩanĩ kwake na kũkua malĩ yake ya lato wa mbee wa silingi 250,000 kumana na kĩla kĩũwetwa ta ngusanĩsyo syake na mũtandĩthya ũngĩ ũkonya kĩvanda kya mũtandĩthya ũyũ ũtandĩkaa ngũa syake. Aineena na andĩki ma maũvoo, mũtandĩthya ũyũ eweta ethĩĩtwe aithũkũmĩa vau kuma mwakanĩ wa 2013, na yu vena mũvango wa kũmũvetanga vau na kũete mũtandĩthya ũngĩ mwanyanĩ wake. Osea Kĩmanzĩa na maũvoo. Aineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, ĩtina wa maovisa ma kanzũ kũkua malĩ yake, ĩla ũkũweta ta ya lato wa silingi mbee wa 250,000, mũtandĩthya ũũ eweta ethĩĩtwe aithooesya ngũa syake kĩvandanĩ kĩĩ kuma mwakanĩ wa 2013, mbee wake kũvĩtũkana na mũtandĩthya ũngĩ ũla ũkwenda kwosa mwanya ũsu. Na hii wakati wote mimi nimedhulumiwa nikiwa hapa, nimehangaishwa, ukabila imezidi. Kule kwa ofisi nimeenda nikifuatilia maneno ya hapa kufungiwa mbele, nikaambiwa mimi ni Mjaluo, nitarudi Kisumu, na hawa wengine ni Wakamba, watakaa hapa. Sasa nimezidi tu kuvumilia. Hii miaka yote tu ni vurugu nini. Huyu jamaa anaweza enda kwa ofisi, aende aseme kule uongo, niitwe kule nizomewe na kidole. Kila kitu, manguo na magunia na kila kitu, hakuna kitu waliniachia. O wĩ o vo, Mũtandĩthya ũũ aweta kana kavindanĩ kala wathoka maovisinĩ ma municipal wa Mwingĩ, kĩĩo kyake kĩithukĩĩaw'a, na yu eweta kana ve na mũvango wa kũmũvathũla na kũmũvetanga mwanyanĩ ũũ mĩsinginĩ ya ũkavila. Ama ya kunifukuza, sababu kulingana na vile inaenda, huyu kijana anaenda anashinda kule kwa Kanjo kwenda kunini, kusema uongo kule. Nikiwaambia kule kwa Kanjo wakuje kwa ground, wasikize ground inasema nini, hii maneno ilianzia wapi, badala yake wananizomea wakiniambia mimi ndio mbaya. Sasa sijui ni nani wa kukimbililia, sijui nitakimbia nirudi kwetu ama nitafanya kazi ama nani atanisaidia. Yu mũtandĩthya ũũ ekaĩla silikalĩ ya kaunti ya Kitui ũtongoinĩ wa ngavana Doctor Julius Makau Malombe kũlikĩlĩĩla thĩnanĩ ũũ. Mimi kitu ninaomba, gavana wa Kitui, kama uko mahali popote unanisikiza, mimi ni kuchoshwa, nimechoshwa, kwa sababu katiba inasema mtu anafaa akae mahali yuko na akuwe comfortable na afanye kazi yake vizuri bila ukabila. Aingililie kati kwa hii maneno, niweze kupata haki yangu, kwa sababu mimi nadhulumiwa, ninafukuzwa nirudi kwetu. Sasa anisaidie mimi niweze kukaa mahali kwa ile space nilishika kitambo, na huyu jamaa mwingine naye atafute nafasi kwingine, kwa sababu hana nafasi pale, ni vita tupu. Kavindanĩ kau, naw'o ũũngamĩi wa municipal wa Mwingĩ kwĩsĩla mũũngamĩi waw'o Doctor Alex Mũtemi ũineena ũkonia thĩna ũũ, nĩũwetie kana ĩtambya ĩĩ yosiwe nĩ kana kũthamya atandĩthya aa elĩ na kũmatwaa kĩsionĩ kĩngĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũete mũuo katĩ woo na kũmina mathĩna ma ngusanĩsyo sya mwanya ũũ. Ngĩrivotia vilingi wa maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũntĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Aĩmi na ene ianda nĩmambĩĩa kwĩyũmbanĩsya mawonany'o ma ũĩmi ma mwaka ũũ ma Southeastern National Agricultural Show of Kenya, ala matwaĩaw'a kĩla mwaka kĩwanzanĩ kya mawonany'o ma ũĩmi kya Masakũ, na vala mawonany'o ma mwaka ũyũ mavanĩwe kwambĩĩa matukũ 3 nginya matukũ 7 ma mwei wa 6 mwakanĩ ũyũ. Aineena nthĩnĩ wa kĩkalo kĩla kyaete vamwe ene ianda ma ũĩmi kĩwanzanĩ kĩĩ kya Masakũ, Director mũnene mũvĩanĩ wa indo kauntinĩ ya Masakũ, Joseph Musyoki, nĩwathuthya aĩmi na ene nthĩ kwĩyũmbany'a tene na kũvika mawonany'onĩ ma mwaka ũyũ. Annette Mumo na maũvoo. Aineena kĩkalonĩ kĩu, Director mũvĩanĩ wa indo Masakũ, Joseph Musyoka, ũla wavikĩte vandũ va ngavana wa Masakũ, Mwantu Wavinya Ndeti, ũla nĩwe patron wa mawonany'o aa ma ũĩmi, nĩwathuthya aĩmi na ene ianda kwĩyumĩlya kwa wingĩ mwakanĩ ũũ kũsoma maũndũ meũ ala matonya kwaĩlya nĩma yoo. Who are here, let us be the ambassadors. When we go out, let us tell them the Machakos Show preparations have actually begun in earnest. And for those who wants to come and be part of this and be part of transforming the lives of people of Machakos and even beyond, they should be represented here. We want even to take it further so that it is able to challenge even other national shows, including Mombasa and even Nairobi. And the only way to do that is for the stakeholders to come out in numbers. I'm very sure that this one is going to be one of the biggest, and we want to make it better. Nake mwene kĩvĩla wa mawonany'o aa, Lawrence Matolo, nĩwatũngĩa mũvea ene ianda ala mew'ĩtwe maikwata mbau mawonany'o aa myakanĩ mĩvĩtu, na kũmathokya ĩngĩ mwakanĩ ũũ aimakũlya kũendeea kũkwata aĩmi mbau kwaĩlya nĩma. We are looking at possibility of diversifying our agriculture with tree crop farming. We shall hold a road show one week before the show, where we usually get exemption from taxes, and we move around Machakos County to all the market days. And we are inviting you to bring your poster, to bring your write-up, because that is free, we don't charge. And you can also join the msafara so that we can hype the show. Kĩeleelo kĩnene kya mawonany'o ma mwaka ũũ nĩ kũkwata mbau nĩma ya matukũ aa kana smart agriculture, vala ene nthĩ na ene ianda mendeka kwĩyumĩlya kũmanya ĩũlũ wa nĩma ĩĩ ĩla ĩtonya kũmatetheesya kũkitana na mawalyũku ma nzeve na kũkwata ngetha. And as Mũtongoi FM and Mũtongoi TV, we believe in CSR. That's a corporate social responsibility. So as the managing director, I want to give you a word that Mũtongoi family will be there. I also heard you mention that we'll also have road shows. As Mũtongoi, we are planning to have a two-day road show, basically the entire Machakos County, on the Thursday and on the Friday. And on the Friday, we'll have a Kamba cultural night dubbed Mũtongoi Night. Kwa hivyo karibuni sana to we dance and enjoy our culture. Also during this time, allow me to mention that as per the SK calendar, we have special rates. Special rates for all the exhibitors, special rates that we are going to give to you. We advertise, and as Ketone yo Kevin said, is very much ready to receive the biashara. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Annette Mumo. Saa 3 syatilĩka ndatĩka 37, mũthya wa Vilingi wa Maũvoo. Nĩ mũvea kwaku nĩ kwĩthĩwa watambany'a naitũ nthĩnĩ wa Vilingi wa Maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, neethĩwa nditetheanĩsya na Teresia Mwende, ũla waũnengelelye Vilingi kwa nzĩa ya meko. Twĩkwenda ũtukũ wa kwaĩla tũkĩũtia mokonĩ ma Annette Mumo, ũla ũkwĩtha akĩũnengelelya ũkunĩkĩli wa nzeve. Na ũkethĩana na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya kya ũkunĩkĩli wa nzeve, nĩtawa.